Ua tsaug uas nej muab sij hawm los nrhiav txog xov xwm Skyway. Skyway yog ib yam kev tsheb zoo thiab vam meej tshaj nyob rau tiam 22. Ntawm no Skyway TV yuav los qhia txog xov xwm thoob qab ntuj lawv hais li cas txog Skyway. Ntawm no yog ib yam tsheb uas nws mus saum siab thiab dai hlua saum siab, tsis xws li cov tsheb uas tsam no peb tseem mus, yog yam tsheb uas vam meej tshaj, thiab yam tsheb no nws mus ceev tshaj yog li 500 ki lus mev ib teev sij hawm. Skyway tawm ntau rau hauv xov xwm txhua lub teb chaws thoob qab ntuj. Lawv tau hais tias Skyway yog ib yam tsheb vam meej tshaj nyob rau tiam 22, thiab nws yuav yog yam tsheb thiab kev tsheb yuav los hloov pauv rau tib neeg ntiaj teb txoj kev mus los thoob qab ntuj nyob rau tiam 22 no. Raws li nej pom no yog cov ntawv xov xwm online loj tshaj nyob rau hauv ntiaj teb. Lawv kuj tso tawm thiab hais txog Skyway. Raws li daim ntawv xov xwm no hais tias nyob rau teb chaws Lais Xias twb txais tog Skyway. Daim no kuj tso tawm hais tias Skyway yog yam tsheb uas pheej yig thiab mus ceev tshaj lwm yam. Raws li daim no kuj tso tawm thiab tau hais tias Skyway lawv twb tso tawm lawv cov tsheb, yam tsheb uas mus saum nruab ntug. Nyob rau U Fais kuj tau hais txog hais tias yam tsheb uas mus ceev tshaj yog yam tsheb uas dai hlua saum siab. Teb chaws Dubai kuj tso tawm thiab hais tias Skyway yog yam tsheb uas zoo tshaj yuav los hloov pauv txhua txoj kev tsheb lawm yav tom ntej. Kev tsheb thiab tsheb Skyway lawv twb pib tshim nyob rau teb chaws Dubai. Xov xwm hauv Belarus lawv kuj tau tso tawm hais tias muaj ib yam tsheb mus ceev tshaj saum nruab ntug mus ntawm Minsk txog Moscow yog li ib teev sij hawm. Daim ntawv xov xwm Palermo Today kuj tau tso tawm hais tias mus ntawm Palermo txog Catania tsuas muaj li 30 feeb txoj kev npau suav yuav muaj tiag. Muaj ntau daim ntawv xov xwm nyob rau Dubai kuj tso tawm thiab hais tias Skyway yog yam kev tsheb uas zoo tshaj yuav los hloov pauv tib neeg ntiaj teb txoj kev mus los. Ib daim ntawv xov xwm kuj tau tso tawm thiab hais tias Skyway yam tsheb uas zoo tshaj yuav tshwm sim nyob rau teb chaws Dubai, txuas ntxiv ntawd yog thoob qab ntuj. Nyob rau hauv daim ntawv xov xwm technology.org, nws tau hais tias yam tsheb uas zoo thiab vam meej tshaj yuav tshwm sim nyob rau teb chaws Dubai. Tsis tas li ntawd, ntau daim ntawv xov xwm nyob rau teb chaws Nyab Laj los kuj hais txog yam kev tsheb uas zoo tshaj nyob rau tiam 22 Skyway. Raws li nej pom no, daim ntawv xov xwm Pháp luật Việt Nam kuj tau hais tias Skyway yog yam kev tsheb zoo tshaj nyob rau tiam 22. Xov xwm Công lý kuj tau tso tawm thiab hais tias Skyway yog yam kev tsheb uas txawv tshaj nyob rau tiam 22. Nyob hauv daim ntawv tub ceev xwm xov xwm kuj tau tso tawm hais tias Nyab Laj tseem tshaib fawb thiab nrhiav txog yuav siv txog kev tsheb Skyway. Nyob rau hauv daim ntawv xov xwm Vietnam Channel, yog daim ntawv xov xwm loj tshaj nyob rau hauv teb chaws Nyab Laj kuj tau tso tawm thiab hais tias Skyway yog yam kev tsheb zoo tshaj yuav los pab rau teb chaws Nyab Laj. Skyway yog yam tsheb uas zoo li nej pom no, nws tau mus saum siab zoo li no. Tsis tas li ntawd xwb, tseem muaj ntau tsab xov xwm nyob rau txhua lub teb chaws hauv qab ntuj kuj tso tawm thiab hais tias tsis ntev tom ntej no Skyway yuav los tshwm sim thiab yuav los hloov pauv txhua txoj kev mus los hauv txhua lub teb chaws thoob qab ntuj. Skyway yog yam tsheb thiab yam kev tsheb uas zoo tshaj tau tshwm sim nyob rau tiam 22. Raws li nej pom no nyob rau Tokyo TV lawv kuj tau tso tawm thiab lawv tuaj tshaib fawb txog Skyway nyob rau hauv Belarus thiab lawv yuav txhim tsa lawv lub teb chaws mus muaj txoj kev Skyway. Tsis tas li ntawd, ntawm no yog xov xwm Dubai, lawv kuj tau tso tawm thiab hais txog ntawm teb chaws Dubai twb muaj kev tsheb Skyway lawv tseem tab tom ua. Xov xwm Nyab Laj kuj tso tawm thiab hais tias, yog hais tias muaj kev tsheb Skyway nyob rau teb chaws Nyab Laj, nws yog ib qhov uas zoo kawg nkaus. Yog tias muaj kev tsheb nyob rau teb chaws Nyab Laj mus ntawm Hà Nội rau thành phố Hồ Chí Minh, nws tsuas muaj li 3 teev sij hawm. Tsam no Skyway tseem qhib qhov rooj rau peb txhua tus nkag los mus yuav stock Skyway. Tsam no twb yog theem 13 lawm, thaum uas lawv muag tag txog theem 15, lawv yuav kaw rooj thiab yuav tsis muag ntxiv. Piv txwv li koj nqis peev 1000 dollar tau li 38 500 daim stock. Thaum IPO lawv ib stock yuav yog li 1 do, ces koj yuav tau li 38 500 dollar. Yog koj xav nqis peev nrog rau Skyway, nkag mus tus link hauv qab tso npe tau thiab nqis peev. Yog koj xav tau kev pab dab tsi, sau ntawv tuaj rau kuv tus Facebook A Vaj Xoo, los yog kuv tus peb Vaj Xyooj Nrob Kos, los yog kuv tus xov tooj hauv qab. Ua tsaug.